Actividad di mucha den Verteltoren e siman ey, ta ariba dia 4 di september, diamars, di 3 pa 4, pa muchanan di 6, di 4 pa 10 aña. Nan lo dedica tempo na sostenibilidad. Tantje Esmee lo ta encarga cu e atardi ey y atencion lo wordo duna na sostenibilidad, por ehempel, naturalesa, matanan, reciclahe durante e atardi ey. Dus tur e muchanan di Aruba ta invita cordialmente y asina duna honor na sostenibilidad, na naturalesa di Aruba. E parti importante cu nan ta siña ta pa cuida e naturalesa, pa materialnan por wordo recicla y asina ta na beneficio di nan mes y di Aruba. Dus mi ta kere e parti di sostenibilidad di naturalesa, come saludabel, no destrui nos naturalesa, biba na paz cu naturalesa. Mi ta kere esey ta e mensahe di mas importante durante e dia ey. E sorto di actividad pa mucha asina, e simposio pa publico general y studiantenan di scol secundario avansa y superior, mi ta kere esey ta un parti hopi integral pa educacion. Cu educacion bo ta bouw op, bo ta traha un nacion, bo ta crea un nacion y esey ta hopi importante pa Aruba y pa nos hobennan. E parti di mucha, por haya informacion cerca señor Richard Dabian of señora Maya Werleman y nos ta duna tur informacion cu ta necesario, locual ta sostenibilidad, un topico pa Aruba, hopi, hopi importante y na nivel mundial. Y aki na mi Biblioteca Nacional Aruba ta duna hopi, hopi atencion na e tema importante aki.